الله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. هذا إذا فضلت كدفتر من دوية الوجيز في فقه السنة والكتاب العزيز لدكتور عبد العزيم البدوي رحمه الله. هذا إن شاء الله درس من وناي البيوع. ترنو جماكي كتاب البيوع دفتر يتطون إن في نياوجة كيو ندري إنجيجو. تعريفها كون وني كوية إنجيجو. البيوع كوية إنجيجو جيجوجي جمع بيع. هذا جمع بيع بمعنى أن بيع بيعان بيوع كجمع وجمع لاختلاف أنواعه. هذا جمع إن أموباما لوتو ديرغول ماكو نونيج ماكو بمعنى نجيغو نوين بيوع سواء كان كون نجيغو غسري أون جبي ما نجيغو غسري أون جبا نفوسي هاوتي تاما داغينغو ونغو داغاكي وسي هاوتي يسمى بيوعا. مشروعيتها هري سر إنجل كويته إنجيجو قال تعالى الله دالي وأحل الله البيع وحرم الربا الله دجني كويته إنجيجو هرمي كويته ربا. وقال تعالى الله دالي يا أيها الذين آمنوا كونوا بكم نمبر لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل وتونياموا جول من حق نمود يورميره إلا أن تكون سوانا لا تجارة إنجيجو أن تراد منكم هرا هيدون هري كلو أن تراد هوري يرلون ديرجول حق نجمود. وعن حكيم بن حزام رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال إتاما إنولا صلى الله عليه وسلم بماكي البيعان هري نربنديدو بالخيار هري بسوبين ديناما هبه هوري سوبين دينيده ما لم يتفرقا فدم سيدالي بمعنى سايلا نغو مسودي مكلا ميدن واوي ورتوده mukala be en wayron kugol wurtude ka wonnen non kono sen seedi en janga jon nyaawon sen seedi hara nyaawon nen kadi ko وأجمع المسلمون هري جل بين فوفتي على جواز البيع الدجاجول جيجو والحكمة هري إنه حكمة أن تقتضيه نيادي إجابول جيجو بمعنى حكمة دينا كان نيادي كويته جابول جيجو لأن حاجة الناس سبحاجهم نقلهم تتعلق بما في يد صاحبه غالبا هري إنه يوندري إكوني إجود مسيط ما كونكو هيوي بمعنى هري بيجي بوي دواوي هيدي إجونغو مسيط ما jollo si geygu alano hando alano karewa hendo da konko woni jungo musiddo ma sinanga wujjuma dum jattuda ko wadi sariya ngari sinki ko wiete geygu fi sahi goddum jungo goddo e haray da way mo landade ele ayela dum do fiyo mi jolle goddum jollalan an kadi konko mi falano wa sahibuhu qad la yabdhuluhu lahu haray joma den hunde don no gasa o ronkade okkude haray da way hirde goddum e jungo goddo tawata hara jommu dum falaka ba okkude jommu du fala kama lubude sariya ngari sinti ko wete geygu fi no wawira dar de kadi sa hendorto haray ko an tariqi al bay fa fi tashri' al bay haray no jaya sar ingol geygu wasilatun ila bulughi al gharad dum don ko lawol fi hewtugol faandore de min ghairi harajin ko al da'ib tende bima na geygu da wawi rewde don heba ko fala da kon hara anga bitaki haray fi wadu ada darshme gong hadde ko wadde jangude ko kitab al-buyu kitab al-buyu cerno jong indi wonde ma al-hasu ala al-makasib hare sariya on rerdi gol fi yawgol dabba bi mana sariya ari rerdi li bani adama yawgol dabbo ya bi mana gollugol al-miqdam radiyallahu anhu ali nabi sallallahu alaihi wasallam qala itama nulado be maki ما أكل أحد طعاما قط أريب نقلون ونعمال نعمته ها هند خير برد مؤجد من أن يأكل من عمل يده إدي كو نعمة تواتهارك غول جود مكو أريب بري مؤجد نعمته جدي فو كو نعمته متواتهارك جنغو مانغو فانجتيمو وإن نبي الله داود عليه السلام هري tabitino nulado Allah on wondema annabi Dawuda kana belatino yakulu min amali yadihi be nafo golle juude mabbe le bi mana annabi Dawuda kanyum koko golle mabbe le be nafoto. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال إتم بيدو قال رسول الله صلى الله عليه وسلم نولانو ماكي لأن يحتطب أحدكم كونde goddo e modon tenata huzmatan dongal ledde ala zaharihi ka bawo makko khairum buri mojjude min an yas'ala ahadan ediyo lando goddo fa yu'tiyahu on okkamo aw yamna'ahu ma salomo okkude bi mana haray ko de goddo e modo yata tena dongal ya yeyo ya wura
no ɓuri moƴƴude di yo toro goɗɗo on mo tori ɗon okkora mo maron kamo okkora haray ceerno jon ko woni en addande ɗum ɗo ko yeytagol en wondema haray sariya men on no yamiri on gollugo la ba'sa bil ghina liman ittaqa kon non hare ella alana ngalu wonande on huluɗo Allah bimana neɗɗo hulowo Allah on haray sariya on wona fi no sakkimo yo wonu aden alɗuɗo la haray hulowo Allah kadi haray ella wo ala yo on wonu patron hulowo Allah ella wo ala yo wonu patron عن معاذ بن عبد الله ابن خبيب عن أبيه عن عمه قال إتما بيلو قال رسول الله صلى الله عليه وسلم نلعن معك لا بأس بالغنى هري كدون إلا على نا كدون ويته الدغل لمن اتقى وننده هلو الله والصحة تلنغل لمن اتقى وننده هلو الله خير هري تلنغل بوري مؤيد من الغنى إدين غلو بمعنى هري كفالا يتاني دو آدم هلو الله إلا لا يوجو بودي kono non cellal wonande hulowo Allah no moƴƴi ɓuri ko wiyete jawdi wa tibi nafsi min annaimi aray laaɓugol wonki bimana jogagol yondinare laaɓugol wonki ɗo kon fanda ko bimana alqanaa bimana yondinagol laaɓa wonki kin jebbilo e ko Allah arsiki ɗum kon min annaimi ɗum kadi no jeeya e nema ka Allah waɗuma noon si tawi woni yerkum heɓata kum yondinoroɗa ɗum ɗon sariya on inni ɗum ɗon kañum kadi no jeeya e nema jage gandi wondema haray neɗɗo hulowo Allah no wawi jogade ngalu kono cellal wonande hulowo Allah no ɓuranimo ngalu haray yondinare kañum kadi ɗum kadi no jeeya e ko wiyete nema alhathu ala al-iqtisadi fi talabi al-ma'isha haray ko ɗum woni rerɗingol kañum kadi e ko ɗum wiyete e etagol ɗaɓɓugol no wurira rerɗingol ar sariya men on kañum kadi no inni wondema ya eteteɗen fof no wawira wurirde هذا عن جابر بن عبد الله قال إتمامين قال رسول الله صلى الله عليه وسلم نلا نماكي أيها الناس كونوا يهم اتقوا الله لألا وأجملوا في الطلب هذا لبنون نورنون إلى بيردنون بمعنى لا بيرون دغيرين وأجملوا لبنون في الطلب كوية كنقبل فإلا نفسا تبتين وانكي لن تموت كمايته حتى تستوفي رزقها هاكي جاينا هنداد السكماكيو وإل أبطع عنها هستوي وني أرتكئون نيبتي سيدا يوري ماكي هذا يقول ما يتاسي ولا تما أرتك ماكون غايني تيمودة هاي لو سي أرتك ماكون نيبتي فاتقوا الله الولا ماكي هولي ألا وأجملوا في الطلب لبنون كنأبري خذوا ما حل كلوني نتكو دقيكم ودعوا ما حرم ترتلون كو حرمكم haray oɗo hadisa ko tindini en ɗo haray si goɗɗo no ɗaɓɓude jawdi mo hani ɗaɓɓirde no dagi kon sabu no daguri sabu arsike ma on a mayata arsike ma on hara timmani joni noon hayno so neɓiti nonano maki haray huule Allah laɓɓinon no wonnon e laɓɓirde noon ɗaɓɓinon no sariya on yamiri noon haray ɗette ko dagi kon tertoɗon ko harmi kon alhasu ala sidqi haray sariya on rerɗingol kadum kadi إلا على الصدق أول جول جوجا والتحذير رنتجول من الكذب أفلاد سريع من أون كانيون نورير دني جوجا هري هذه أفلاد الحكيم بن هزام إتام بينه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال أنولا نماكي البيعان يدير بين دينه بالخيار عليه بسبين دينا ما لم يتفرقا فدم سيدان فإن صدقا سيتاوي وني بجوجي oya ko yeeyi oya kon oya kañum kadi ni soodi so tawi woni ɓe fof ko hoore goonga ɓe woni wa bayyana ɓe ɓangini ayibeji ɗin siɗa yeydela ɗum ɗo no mari ayibe haray hilan haanuma yeetade ayibe ko woni mum ko mi haala sowɗude ayibe wa bayyana ɓe ɗiɗo kala ɓe ɓangini oya kañum kadi siko fof biye jogii mo duwa endude a min on ko mi wonma yeyay ɗo konko fof biye dey mi wonma sodirde ɗo mi mana soodowo on koyo ɓangin ille wandema buuɗi makko ni yeeyo won kañum kadi koyo ɓangi ko wiyeten ko marchandise a makko nolaɗo maki fa in sadaka si yeeyowo on e soodowo on ɓangini ɓe googi wa bayyana ɓe ɓangini burika lahuma Allah haray ɓe barkinanama ko ɓe yeeyi kon oya barkinanama ko yeeyi kon oya barkinanama ko soodi kon fi bay e hima kanjeygu maɓɓe wa in katama si ɓe suuɗi goɗɗo maɓɓe suuɗi ko boli kon wayi mbaɗum ɓe suuɗidiri wa kasaba ɓe feli wallahi ko ɗimi soodiri wallahi ko ɗimi soodiri engoro wallahi ta ko felade
sari on ini muhiqat barakatu haray ko woni barke kin ittete bay'ihima ka der geygu mabbe haray odo kanyum kadi jaka galli di publicité ji wada di do fo weggete di galawi de da wada publicité si la fala wada publicité marchandise ma o ko ya wolu illa a dum do no der ton ko do mo diri ko do mo diri ko do mo diri ko do mo diri kono sa widday ko moddi ko dusuda ko boli ko lula do baki on muhiqatil baraka haray dum lo haray barke on ittaba ko wiete go geygu do عن عقبة بن عامر اتبع بين قال بماكي سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول من النين صلى الله عليه وسلم هنا ماكا المسلم جلد أخو المسلم كمسئل جلد ولا يحل لمسلم دقناك جلد باع من أخيه بيعا ييدو مسئل ماكو جيغو فيه هرا نو كدر جيغو إلا ونما فيه هرا نو كدر هو نتون عيب أيب إلا بينه له سوى هرا أبنجلا sodu on aybe woddo e marchandise makko mi bada do kanyum kadi hadith on ko fala e yatade dagaki yo goddo felude no yeya dagaki yo goddo kanyum kadi felude no soda lula do maki juldo are ko musiddo juldo daganaki juldo yo yeyi musiddo makko geygu tawata ko o yeyi ko hara aybe lo der ton o suuda so bangili lo woni a dulo bi lo yeyi dema kono non haray no moddirgo sengo do e kadi haray duddo are duddo no boni derto sikon hore no haldu do haray duddo haray ille wonde ma haray do haray ella laybu alhasu ala suhulati was samahati fi shira'i wal bay' haray sa rerdi gol kanyum kadi e dewa gol ka sodugol e yeyugol ka sodugol e yeyugol الجابر بن عبد الله جولو ko rete as-suhulatu was-samahatu haray ko gotum ko dewa gol أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال نلا دباكي رحم الله رجلا ألا يرباما غوركو سمح ديفيدو ما معنى ديفيدو ما دو رحم الله يالله يربي نوكا سريع غيدي دو رحم الله رجلا او رحم دو واوي ود هراكو خبر دو واوي ود هراكو دعاء إما إلا دو ألا يرباما do haray ko khabar ma yu alla yurbe do haray ko duwaw di do manaji di kala do sella do yailu alla o yurbama ma yu alla yurbe ma yu alla yurbe illa do rahimallahu rajulan yu alla o yurbe yo alla o yurbe gorko ma neddo samhan dewido idha ba'a tawata so yeyi setay woni mo yeyude idha ba'a so yeyi tawata mo newi so yeyi wa idha shara so di kadi tawata hibo dewi wa idha qada so daddiri kanyum kadi ille nyaawore tawata hibo dewi bi mana yara yeya do goddo ko boni o waro ya wurtugol ko boni kon kanyum kadi wara hara o wowla gonga modi ko yeyilan ko boni do kon non hari bi gollitiri hari bi mana hari haysi bi yeka nyaawore kadi woni ko yeyi do woni ko soodu don hara o to nyali ko wadi asari on illi Allah subhanahu wa ta'ala yurmama gorko tawawo ko lewi do si o yeyi tawata mo newi so di tawata mo newi si be yadi kanyu ka justice fi ko wiete ngeygu tawata ton kadi o yahay o newo fi hettugol haqqe makko ko wadi e wa izaqtada so nyaawi dama kadi so nyaawi dama tata mo newi o to toñata bi mana woni do ko kanko soodi woni ko kanko yeyi kono si hewti tun kanyu kadi ka ille wonde baka nyaawore o bangilay ko laabi poy o babbata hoore makko woni ko kanko woni soodudo woni ko kanko woni yeeyido jaka ene gandi seddari duma sariya o en taway geygulo senditi piji tat no wodi yeyi raybe bil adli nundal no wodi yeyi raybe bil zulmi toña do wodi yeyirabe kany ko no ille bi samahati bi asamaha bi samahati ko do jangule yeyiro ada dum dallo o jabata ille wonde ba o dewaki ko woni mo toñata o dewaki ko mo toñata on do ko biladi lewiro to bi zulmi on do toñe ko boli ko ka marchandise fo o suuday ko moddi ko ka marchandise fo o yeto sodo ara on do ko bi zulmi woni e yeyinde amma bi samahati o do ko do sariya o buri falede o do kanjum do dewi e cende de fu
no newi ka yeeyugol no newi si tawi ille wondema ka soodugol no newi kadi si woni ha ka wurtugol kadi haray himo newi woɓɓe yeeyay no saria o yamiri no yewre ɗum ɗal kono sa ari wurtugol hande kadi ko zulmal ɓeyde a joni ɗo mene men jonnitatama ɗuma mbuɗi ɗin haray daaro kañum kadi ko ka marchandise goo ko ɗetta kono men jonnitatama ɗum ɗon ko zulmu ɗo ɗum ɗon ko zulmal illa ɗo fadlu inzari l musir haray ɓural nendangol sattiraɗo an abi hurairata radiallahu anhu an innabiyi sallllahu alayhi wa sallam qal nulaɗo maki kana tajirun aray yeeyogo laatino yudayinu nnas himo yeyda e himɓe ɓen bimana himo yeeya himɓe ɓen fa ida ra'a musiran so hi'i tampuɗo qala li fitiyanihi o ina suka makko on tajawazu anhu haray yaafano o bimana ɗuytan mo ñamale ɗen ma acca mo ñamale ɗen fof tajawazu anhu ɗo bimana yaafomo no wawi wono yaafomo o yoɓa feccere ma yaafomo o yoɓa tatamal ma yaafomo wata yoɓu fuy ɗum ɗon fof noka nder hadis ja tajawazu anhu haray yaafomo laalla llaha an yatajawaza alla no gasa allahu subhanahu wa taala yaafoto en fa tajawaza allahu anhu allah subhanahu wa taala yaafi bimana ɗo e nulaɗo maki ɗo hari yeeyogo laatino himo yeeya himɓe hakke ko tawata woni ko neɗɗo moƴƴo ɗum hari o yeetoto gollanowomo on bimana mo acci on ka bitikama makko o inna on hey so tampuɗo ari si tampuɗo ari ɗo tawi himo ñawlino ene iniɗo ko bimana dayn yudayinu bimana yuqridu haray himo ñawlayno yimɓe o illa kañum kadi e hoore ko o yamiri jiya ille wondema gollowo makko o yetto gollowo makko kala arɗo ɗo tawi a wata yoɓude ñama nden accanmo no gasa allah accanayi nulaɗo no maki allah accani o allah accani o hakke ko tawata mo newani sattiraɓe ɗum ɗo fof ceernojo on andanali en d'abord ko wonite albuyu kono ɗo yo yeeto ko woni ñawoje ko wiyete geygu konɗo tuma selli konɗo tuma woni a sella himo addani en ɗo dame ka tawata hara fi rerɗingol ko saria o rerɗini en saria o inni koye gollu saria o inni koye yeeyu kono na yen fenu saria o inni koye lewo ka yeeyugol e ka soodugol saria o inni si goɗɗo no tampi tawi himo ñawli o wawali yoɓude haray koyen lellanmo so inni koye jonte ɗiɗi on haldi jonte ɗiɗi o aroyi o inni o heɓali ko ya saria ko faala ko ya lellanmo nayi addo e police o haɓɓe o yahemo soko e fi komo ñawli e hoore kanko mo salaki yoɓude alhassu ala tabkiri fi talabi risqi aray rerɗingol kañum kadi fi dawgol ɗaɓɓugol arsike bimana saria o kañum kadi konno faala hila ya waalo ha nangi fuɗa saria ko faala ko a immo bimbi suulbaka ɗaɓɓugol ngol ɗo noon kañum kadi arsike ɗaɓɓugol ɗo arsike firtakati kono ko mbuuɗi bimana ko firti ɗo kadi fi talabel ilm ɗaɓɓugol gandal ɗaɓɓugol kadi on almagfira yaafuye allah subhanahu wa taala bimana saria on faalaka ya waalo ɓaawo subaka koya immo ɗaɓɓa aka yaara imma yaha fi talabi l ilmi ɗaɓɓugol gandal ma yaha fi talabi arrisque ɗaɓɓoya ko wiyete arsike haray ko wiyete ɗanagol ha ñalla haray saria on no renɗini en fi ko wiyete dawgol fi ɗaɓɓergol arsike an sahri l ghabidiyi ettama ɓeɗo an sahrin lil ghabidiyi qala rasulullah sallllahu alayhi wa sallam nulaɗo maki allahumma ya allah barkina li ummati ɗe mofte an fi bukuriha e dawgol majje o bimana allah barki ɓe wonɓe e dawde joni so tigi waloto ha ñalla haray on tigi latorali e ka du'awu nulaɗo sallllahu alayhi wa sallam joni no nulaɗo du'awu nulaɗo jaboto ka jabotako wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha nulaɗo si du'ike tu jaboto ɓe du'ani kala immotoɗo bimbi dawa ɗaɓɓere e a tawata kadi koko dagui e ɗa immotoɗo ɗaɓɓa gandal hiɓe duwani oɗo jaka eyi kañum kadi aray ko fewni ko kam ɓen haray ɗum kadi no lundi saɗiya ma yaqulu ida dahala suq ko wiyata so naati ka nder makiti haray ɗon koye lete haray ɗi hadisaji ɗi wonɗe e janngude ɗo haray hadisaji gol ɗo woodi illen wondema haray aksu wanaddu wana omo wonɗen e janngude ɗo haray ceernoɓe buyno lo inimo haray ceernoɓe goo kadi no sellinimo haray lo hay ceernojo ka deftere ɗo no jeeya e ceernoɓe illuɓe ko hadisul hasan mi mana ko hadis mo tawata hara himo gollitire
hare haystay woni hila o selluɗo ken ɓe maki sa naati ka nder makiti an salim ibne abdillah ibne umar an abihi an jaddihi qal ittama ɓeɗo qala rasulullah sallllahu alayhi wa sallam nulaɗo maki man qala kala o wi'uɗo hina yadkhulu suqa sagade o natata ka makiti la ilaha illa llahu wahda reweteɗo allah si wona allah tun la sharika lahu haray ko ɗoni kafidiɗo ala naamo lahul mulku wala alhamdu kanko laamu wodani e kanko yettore wodani yuhyi wa yumitu kanko woni ko wurnowo e warowo wa huwa alhayyu la yamut kanko woni wuruɗo mo mayata biyadihi lhayru kullu moƴƴere nden fof koye jungo makko woni wa huwa ala kulli shay'in qadir himo wawi piiji ɗin kadi fof kala wi'uɗo ɗum ɗo sino natude ka makiti kataba llahu lahu alfa hasana allahu subhanahu wa taala windanaymo guluji moƴƴireji happali ɗo ko jelu wa maha anhu alfa sayyi'a o montanaymo kañum kadi o ille wondema guluji bonɗi wa bana lahu baytan fil janna o mahala on tigi kadi huɓere kal janna jonno sen daari ley ceerno jonno illi ko hadisul hasanun rawahu ibnu majah aɗa koynete oɗo hadis ma zala akhzun wa raddul bayna al ulama min al ulamai man hassana wa min al ulamai man da'afahu aray ko ileten ɗon haray hiɗe yara saabu hiɗen andi hadisu daif e janggino ka mustalahul hadis aray ceernoɓe goo no jaɓi gollitirgol ahadisu daif fi ille wondema fi fadailul amal hare no jeeya e yaruɓe no jumhur al muhaddisin si wala ceernoɓe seeɗaɓe illi wondema haray hadisu daif gollitirtake illa si wala a sifoto woni fi andigol jama on ko lowɗo al amakilu llati nuhiya anil bay'i fi nokkeli ka tawata geygu no haɗa e majji ine mari nokkeli ka tawata sariya o asli geygu allah kollili wa allallahu lbay'a wa harrama riba aslu geygu ko dagagol jollol ine mari nokkeli ka sariya o ittintini geygu dagagol geygu al amakilu nokkeli allati ɗin nuhiya anil bay'i haɗaɗi geygu fiha e majji عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال نلانو ماكي إذا رأيتم سيئون هئي من يبيع أييو أو يبتاع ما صودو في المسجد كجولير فقولوا وئe لا أربح الله تجارك تعالى بركي تعالى توني جيغو بانو تعالى توني جيغو بانو كلام هي أدون هيلو يه ما هيلو صودا كدر جولير ده هراي وئe تعالى توني جيغو باكو هراي jaka en andi yeygol kadere julirde kollu hadi sottililen ɗo haray la ko hani saabu julirde ko bahana ko fi ka jagge maka inde allah jantete jollo est ce que ko yeyi ko haray no selli ka sella ɗo khilafu bayna al ulama si goɗɗo yeyi ka julirde no ele geygu ngu haray no selli ka sella haray khilaf woɓɓe ili sella few woɓɓe ili no selli ko woni yeyi ɗon e so ɗon ɓe fof ɓe ɓi bakatu ɓe fof ɓe ɓi bakatu kono ɗon rayi ɓura yarede fof الأوقات التي نهي عن البيع في وقتوجي لتويدي جيغو هذا بجي الأوقات كنويته وقتوجي التي نهي عن البيع هذا جيغو فيها بجي قال الله تعالى على ذلك يا أيها الذين كانوا آمنوا قبل إذا نودي للصلاة سجوبا أون للدلاب إذا نودي للصلاة إلا ودما سجول للدلاب بيوم الجمعة جلال الجمعة فاسعوا هريه الى ذكر الله جانتا قول إلي الله ده وزروا البيع ترتون جيغو ذلكم كوكو جانتا دو كو خير لكم بوري موجاد ان كنتم تعلمون ستاوي وني إلو غال جولو كنتو أدو دن دو هري جيغو غو هري لو هذا الله كو دالي إذا نودي للصلاة بيوم الجمعة فاسعوا هري او دو فاسعوا دو فاسعوا دو كولو لكو فيل الأمر فيل أمر جولو أمر هون يدل على الوجوب جاكا بي حديث لودي لابا دولون كوي ادو كو لودي دادو هون دي دامرو دو حد فادي دل لو سابو لا لودي لادو على دورو دو فادا هاري سي كو هودو هارمي تاغي كوكو كا لودي لادو دي دامرو ka imamo jodi do ka bibbar a partir de do kan de kadi geygo go haray no harbila ha gayde julen jono alla ili fasau haray yahe si alla ili yo yaw haray dum don no waddi ila zikrillah alla no ili kadi do wazaru zaru kanyum kadi ko lu ko filu amri jollo filu amri do kanyum kadi tadullu ala alwujub hare do waddi yo terto alla yabiri ko terto wazaru albay' ذلكم خير لكم ان كنتم تعلمون واذا قضيت الصلاه سجينا ما نجولده فانتشروا هري في الارض ساكي يا كليدي جولو كايدي لو فانتشروا فانتشروا لو كانوا كان فيلو الامر
kono ɗo amuru on la yadullu ala alwujubi bimana ɗo hilaye faamu si gaylama juulede tun ko ɓemi fo sako la ɗo haray si gaylama juulede no jeeya e nema allah on ko annadbi haray si ɗon faala noon sako yahde ka leydi yaha ɗaɓɓoya haray on newnanama bimana ɗo ko ɗum ɗo ko annadbi dalen hari ko ɗum ko filu al amri joni noon jaka en andi usuliyankoɓe dayman inde hinde mari qaida inno won ɗum usuli si goɗɗum ko dagino ɗum haɗa si ko tawi woni ko si tawi woni ko haɗa kon iwi ko hotata ko ɗum kaka dagagol hotata hande kadi ka wujum bimana kala ko tawani no hara inne ko ibaha hara no newna si haɗama hara wonti on ɗum no harmi si ko haɗa kon iwi hotata hande kadi ka wajibi kaka wonno ɗon artata si ko wajibi wonno arta ka wajibi si kaka sunna wonno arta ka sunna si kaka ille wondema so tawi kaka mandubu woni kaka mandubu bimana sellata on ɗum yen faamu wondema si hunde woni wajibi si nde nattama ka ille wondema sari on ari harminide si itti konko togano ɗon koye hotu kañum kadi on to ka ɗum ala siko wajibi o tawi ka wajibi siko sunna o tawi ka sunna wa hakada allah ini wabtagu min fadlillahi ɗaɓɓon ko ɗum wiyete ɓural allah ngal waskurullah janto ɗon inde allah nden kasiran ko heewi la'allakum tuflihuna fi yommane qala ibnu al arabi oɗo ceernojo joni noon haray ka min babil faida koye sendidiri ibnu al arabi ibnu arabi ɓeɗo wona aade gotoni ibnu al arabi ibnu arabi sillama ibnu al arabi haray ko ceernojo malikiyankejo annaɗo ɓeɗo fof kañum kadi ko malikiyankoɓe kono oɗo ko ɗum oɗo ko suufiyankejo oɗo ibnu arabi oɗo ko suufi oɗo noon ko sahibu ayatul ahkam haray himo windi deftere ayatul ahkam ibnu al arabi oɗo kañum kadi mo jeeya e ceernoɓe molanaɓe ka mazhabu innayi maliki haray ko honto ɓe serti oɗo anga waɗanay mo alif e laamu oɗo anga waɗantamo alif e laamu si ɓeyni qala ibnu al arabi ko ya andu ko alfaqihu lmufassir fandaɗo amma ibnu arabi oɗo ko suufiyankejo on haray fandaɗo ɗo ko min babil faidatu qala ibnu al arabi وهذا مجمع على العمل به هراي دون دو ko fotta dum e gollitirgol bimana innugol wondema sino yeesi noddinanama juma on no harmi innen no harmi yeeyugol ɗum ɗon ceerno ɓe fof no fotti ɗum bimana mazhab ayiyata mazhab hay e goto ma ceerno jo hay e goto innuɗo haray no dagui ya yeeyu si juma on noddinanama tawata imam on noka mimbar haray ɗum ɗon wala khilafa fi tahrimi l bay'i haray lundal wo ala ceerno ɓe powɗodira fus ɓe yeddodira fus fi harmingol ngeygu ngun ñande juma sini noddinanama ɗiɗa ɓuru wa in waqaa si tawi woni ngeygu ngun waɗama fusika haray ngu firtete jaka enen andi nana mi yewti haray khilafu ɗo e masala o ka mazhab innen wondema ibnu al arabi aray noon oɗo haray ko mazhabu malik onni si goɓɓe yeeyidiri innen e wagutu harminaɗo on si gaynama juulede koɓe fuɗɗito kadi ngeygu ngun haray nanen hari ngeygu koɓe waɗi kon a sella amma mazhabuji goo yaari haray no selli walakin haray ɓe waɗi ko harmi wa kullu amrin yashghalu ani l jumlati kala fiyake haray ko ɗum wiyete innen salotoɗo ya yaw juula juma o minal uqudi woni koko jeyodiri e ko wiyete piɓe bimana contrat ji kulluha haray ɗi fof fa huwa haramun shar'an haray ɗum no harmi ka saria kala ko tawete haɗete ya yaw juula juma woni ko ngeygu woni ko jombere woni ko haɓɓoɗo dewgal woni ko dennabo woni ko ɗuma foppare harmi hay so tawi woni ka nder alqur'ana ko juma tum wawla haray ñande juma wata on yeeyu ko yeeygol tum haala kono fa yuqasu ala hada kala ko tawata lorray ya yaw ka juma haray no harmi mafsuhun rad'an haray ɗum tigiri on ɗum sella fes si waɗama tum koyo firte koyo firte inchallahu ko ɗo wonɗen e hattude hande afan ko ley seeɗa wa ahalla llahu lbay'a allah harmini ko wiyete wa ahalla llahu lbay'a allah dagini ko wiyete ngeygu wal aslu wal aslu on jawasu bay'u kulli shay'in ko dagagol yeeygol piiji ɗin fof ala ayi nahwin kana albay'u e noneji ɗin fof bimana noneji ɗin fof e ko wiyete ngeygu bimana asli ko famete ɗo al aslu haray ko faala e yatade ɗo haray ko qaida al aslu في البيع هو الإباحة
illa bidda haray si wala ko ittintina ko bimana asli geyguji din fo no dagi si wala ko sari on ari inni ngudo geygu dagaki ngudo geygu dagaki bimana hande contrat ji buyno wodi di wonde e yeeyirde tawata windake afi alkitab wa sunna haray asli din no fo no dagi lian al asla fi inna wonde maka geygu wa al ibah ko dum madama an taradin fote hara ko e yarlodirgol fote ko e welondirgol minal mutabayi'aini e yeeydirbe ben dido malam yan hashari' si tay woni fote sari on hadali bi mana si wona di sari on hadi din inshallah jango yiyay ngeyguji di sari on harmini din kala ngeygu ngu natural e din no haray ko hotuka asli on ko dagagol amajji hare cerno jon hande ko yeti en do wadda en tu hadisaji rerdin di en fi wowlugol gonga kan ngeyguji meden e fi nennangol e innen wondema tampu ben e fi dawgol yaha na boya e fi sira natude kama kiti e fi nokkeli ka tawata hara sariya no harmini yeygol e wagutuji din ka tawata sariya kadi no harmini wondema yeygol e wondema aslu on ka ngeyguji fof ko dagagol si wona hara di sariya on ittintini din inshallah e jango ka darsu men di sariya on ittintini din sa wawi di sariya on ittintini din hande kadi kala ko landada ko yowondire ngeygu sinata e din don ko ya hotuka al asli ngeygu hara ko dagagol hara la hatta ka darsu men do inshallah والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.